Betalicious sports fans, I hail you. The ogbonge program Sports Matter for inside Wafi TV don reach una domot, and as always, I don position to sama una the freshest aproko wey dey burst brain for the ever busy world of sports. For today edition, I go tell una about the Wafarian wey dey make waves for inside the NBA. We go also chook mouth for inside football matter as regards the Super Eagles of Nigeria as they prepare for the 32nd edition of the AFCON. We go also talk about our Shekels, the Super Falcons, as they dey prepare to take on France for the ongoing FIFA Women's World Cup. We no go stop for there. We go still travel go obodo oyibo, go tell una the latest for the transfer market. My name na Onaje, the sportainer. So make una join me for today edition of Sports Matter. Chapa chapa, make we start from the world of basketball, where the Toronto Raptors na im be the champions of the NBA. Talking about the 2019 NBA Finals, they beat Golden State Warriors 4-2 for the best of seven series. Good one, I must tell you, for Toronto Raptors. But the one wey dey come out like this be say Toronto Raptors president of basketball operations, and he also be the general manager, na Nigerian man. Him name na Masai Ujiri. Him mama na from Kenya, but him papa na Nigerian. I must tell you, this guy na proper Wafarian. Him papa na from Aviara Isoko. So this boy, yes, this man na 48 years na him be. Masai Ujiri, na him don help Toronto Raptors win their first NBA Finals title. Good one, I must tell you, for the Nigeria. We dey pray say sooner than later, Masai Ujiri, e go come back Wafi, come arrange one ogbonge and betalicious basketball court wey be say our young young youths sef, dem go develop from there, dem go enter the NBA. We dey hope say this one go see the light of the day. From the world of basketball, make we enter Egypt, and na Alexandria na we dey go, the venue wey be say the Super Eagles of Nigeria dem go take play all their group stage matches for the 32nd edition of the African Cup of Nations. Earlier today, the Super Eagles dem leave their former camp Ismailia, wey be say dem train for over a week. Dem don go Alexandria, Egypt, where dem go take on the Swallows of Burundi for the opener on Saturday, the 22nd of June 2019. Na im the Super Eagles of Nigeria go take on the Swallows of Burundi. That one na the first match wey the Super Eagles go play. If una recall, for the last friendly wey the Super Eagles play, dem lose one kpondo to the Teranga Lions of Senegal. But the Super Eagles don come out talk say dem no go disappoint Nigerians. And the message wey Super Eagles players dey tell us say, Nigerians, we no go disappoint una. We dey hope say Mikel Obi, Kenneth Rohr and Alex Iwobi, all the players wey dey for the camp, dem go do well to ensure say the Super Eagles dem do well for the 32nd edition of the African Cup of Nations. From there, make we enter the female World Cup, talking about the Women's World Cup, wey later today the Super Falcons go take on France for their last group stage match. If you recall, na two matches the Shekels don play. The first match, dem lose to Norway 3 kpondo, while we come come back, come beat Korea Republic 2 goals to nothing. As we dey speak like this, the Super Falcons go take on France for their final group stage match. If the Super Falcons fit avoid defeat, dem fit qualify as one of the best losers. We dey pray say Thomas Dennerby ladies go do well to ensure say the Super Falcons at least make am to the next round of the Women's World Cup. From there, we go fly go obodo oyibo. Make we start from England for obodo oyibo. One wey dey burst like this, Maurizio Sarri no be news again. He don comot for Chelsea, don go Juve. But we hear say Chelsea dem wan package Frank Lampard, their legend wey play for the club for over 13 years, make he come as the new manager. Even Chelsea owner Roman Abramovich personally call Lampard say, guy, show, make you come manage Chelsea. No fear say I dey quick dey sack coaches. I go give you at least 2 years make you run the matter. If you no run the matter after 2 years, na then I fit dey reason say, oh boy, be like say you go waka, be like say you go pack your things like the Jose Mourinho. We dey wait to see whether Frank Lampard last last he go still grow go Chelsea, go manage Chelsea. But we dey hear say him sef, he don agree say he wan go Chelsea. Na only for Chelsea to unveil am, make dem pay off Derby County wey Lampard dey before. Also, from this matter wey dey sup for inside Maurizio Sarri, Chelsea and Lampard, we know say Juve, the Italian giants, dem don talk say na on Wednesday dem go unveil Maurizio Sarri as their new coach. But the one wey dey burst brain like this from Napoli for Italy be say Napoli fans dem dey para say how their coach go decide to go coach rival club Juve. You know say Napoli, na there na im Maurizio Sarri take make im name before Chelsea go sign am. Like this, when he dey for Napoli back then, him dey always dey beef Juve. Anytime wey Napoli dey play Juve, him dey always dey abuse Juve. But now the fans dey surprise say, oh boy, you dey with us before. Like this now, you wan go join our rivals. We we no go like am. Na so dem vex comot e symbol, e star wey dey for the club logo, say dem no wan see the guy name at all because the guy don betray dem for the guy to go join their rival club. We know say this one na football. We dey beg all those Italian fans make dem pump we, make dem pump we. Coach fit go from one club to another. Dem no tie am, dem no tie im placenta for one place, if you ask me, that kind thing. Alright, make we wrap up today edition we of Sports Matter with this one wey dey come all the way from Japan. Yes, you go dey wonder say wetin dey happen for Japan. Paul Pogba, one of the best players in the world, im dey for Japan like this. Im dey do one advert with Adidas, but the story wey burst out for the advert be say Pogba come tell press dem tatafo people say im go like fresh challenge. That's to say, im go like comot for Manchester United this summer. We know say the likes of Real Madrid and even im former club at Juventus dey point torchlight for Pogba face say, "Oh boy, show, we wan make you come join us." But Man U officials dey talk say, "Lie lie, we no go let you go unless say anybody come pay 150 million pounds at least, na we go let you comot." We dey wait dey see as the matter go go. But Pogba don talk say im want fresh challenge. Whether true true e deserve fresh challenge, me I no know. Im say last season na im best season for United, and e feel say na the right time for am to comot for England be that, make e go another side, make e go try im luck for other place. My name na Onaje the Sports Attendant, and na for here I go take wrap up today edition of Sports Matter. But make una no fail to follow us for all our social media handle. For Instagram and for Facebook na @WafiTV, and for Twitter na @WafiTV1. Until I come una way next time, make una go our social media handles, make una drop comments, make una chook mouth onto all this matter wey we talk. And the Isoko guy, Masai Ujiri, wey dey make am big for Toronto Raptors, plus the Super Eagles, their chances as regards the AFCON wey wan shele for Egypt this weekend. Make we also talk about the Super Falcons and any other transfer story wey dey burst your brain. Till I come una way, and next time, keep watching Wafi TV. Oh boy, na worry o. Oh boy, you dey hear am? Normal level. You dey feel am? Eh? Na worry matters o. Eh, come on, Oh boy, no touch am. Na so. Na so. Wetin you dey find? Wetin you wan hear? Abi na news?